Non, non, je suis venu la rechercher. Eh ben, dis donc. T'as des papiers derrière, toi, là? Ouais. J'en fouettais. Non, vraiment, ça faisait longtemps que j'avais pas de papier. Il y a les guitares du sable, là. Les guitares blanches à la fin, ça, c'est où ça? Hein? C'est ça. Moi, j'ai toujours pas voulu en jouer, mais on m'appelle, on a une qui est beaucoup plus chère. Et il tire pas de cartouche, hein. Ah, Nico. Et tu dors plus et tu meurs, hein. Si tu dors, si je t'ai vu, hein. Et celle-là, elle marche pas. Si, si. Mais elle est pas chère. Comme guitare. C'est cool comme ça. Ça change un peu. Ouais, il a acheté là. C'est d'occasion. Dans les bons prix. 1300 euros. Oh, ça va. Alors, tu vois, c'est la vraie qui a du sable. Il tire pas les cartouches non plus. J'ai jamais vu utiliser de guitare en sable. Bon, c'est pas grave. Rien perdu. Depuis quand il se considère comme un guitariste? Bah, il sait dire qu'il a fait du piano quand il était petit. Ouais. Voilà. Il avait acheté une guitare. Ouais. On l'a jamais fait. Si, il y avait un groupe qui s'appelait Good Digital Brothers. Ah bon? Il joue dans un groupe. Oui, avec le Jean-Nic. Je te dis pas, hein. Jean-Nick est au bois, un jour il ira au bois. Jean-Nick est au bois. Il ronfle pas beaucoup vraiment, c'est ça qui est bien avec lui. Green Vegetable. Ouais, légumes verts. C'est quoi, j'ai mal au ventre d'avoir rigolé hier toute la soirée à mes crins. C'est vrai? Il y avait une ambiance, Ah, putain. t'as fait des abdos, moi, tu vois. Ah, Heureusement qu'il y avait la striptease ce soir. c'était exceptionnel. En plus, elle était moche, hein, cette fille. Ouais. Bah moi je l'ai pas vu, j'étais que vraiment et on était bien. Oh, bah, moi, elle était à côté de moi, bah, ça m'a bien rien fait. Moi, franchement, J'ai même pas eu un petit soupçon, rien. j'aurais cru un travelot du pot de poule. Ouais. Hein? C'était plus ça. Je me suis. Franchement, quand je l'ai vu sur le bar, je me suis dit. Attends, elle a des couilles, elle, c'est pas possible. Même son cul, il était moche. Ouais. Je veux dire, il y a une partie que je préférais. Ah oui, parce que le reste, c'était pas terrible. Vraiment. Putain, des bâtards. Ils se tirent, ils laissent les deux Raymond toujours au bordel et hop, ils chient dedans. Oh là là. Oh, l'ambiance de merde, putain. C'est pas possible. C'était comment mes crins, Mich? L'avant-veille. C'était très distingué.